En el vídeo de los animales aprendiste a identificar animales a través de los sonidos que emiten. Vimos juntos el sonido de un perro, un gato, una vaca, un pato, un caballo y un gallo. Si todavía no lo has visto, no te lo pierdas, porque es un vídeo muy divertido. Después vuelve a este vídeo con nosotros, para cantar juntos la canción de los animales que aprendimos. Ahora, disfruta de la canción de los animales. Vamos, cantemos todos juntos. En el bosque suena algo más. Cierro los ojos, voy a escuchar. Un sonido viene hacia mí. ¿Qué animal será? Vamos a descubrir. Escucha, escucha con atención. Cada sonido es una canción. ¡Wow! ¡Wow, wow, wow! El perro llegó, miau, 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 miau. El gato cantó, mu, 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 mu. La vaca ahí está, cuac, cuac, cuac. El pato quiere nadar. Escucha bien, mira también. Los animales cantan para ti. Escucha bien, lo adivinarás. Jugando juntos aprenderás. Un sonido fuerte se oye ya. Corre rápido, ¿quién será? Lo oí relinchar. Es el caballo listo para jugar. Muy temprano al despertar, kikiriki se oye cantar. El gallo canta sin parar. El día empieza ya. ¡Guau! ¡Guau, guau, guau! El perro llegó, miau, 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 miau. El gato cantó, mu, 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 mu. La vaca ahí está, cuac, cuac, cuac. El pato quiere nadar. Escucha bien, mira también. Los animales cantan para ti. Escucha bien, lo adivinarás. Jugando juntos aprenderás. Cierra los ojos, vuelve a oír. Los sonidos hablan para ti. Si escuchas con el corazón, aprender es una diversión. Muy cuac. Escuchar es especial. Y los animales están aquí. Escucha bien, juega otra vez. Cada sonido aprenderás. Con Milo y Kira cantarás y los animales reconocerás. Lo has hecho genial. Fantástico.